olen Kevin Enno Võitluspordi Akadeemias, minu kõrval on Gerd Klaus, sündmuste korraldaja, DJ. Kaua sa boksitrennis käid? Ma arvan, et tänaseks juba 11 aastat tuleb siin kokku, aga jah, selles mõttes, et nagu sa näed, et ma ei ole esimeses nooruses enam, et esimest korda astusin trennisaali, ma mõtlen siis taiboksi trennisaali alles 35-aastaselt, nii et üsna sellises. Miks sa sinna taiboksi trenni esimest korda üldse läksid? Mis need mõtted eelnesid sellele? Tegelikult põhjus oli väga lihtne, ma arvan, nagu palju asju elus tehakse, et mitmed sõbrad käisid. Sõbrad soovitasid tule. Ma olin tegelikult ennem erinevaid alasid teinud body pumpi, ma ei tea, sulgpalli, squash. Ja siis jäin pidama ja nüüd tänase päevani. Palun avalda nende sõprade nimed ka. Ühe sõbra nimi oli Maarja, või tähendab on tänase päevani. Teise sõbra nimi on Siim. Ja seal oli veel paar inimest. Tegelikult ka Kevin oli natukene omamoodi põhjustaja, miks ma saali kunagi astusin. No need eesnimed meil eriti midagi ei ütle. Kevin igal juhul tähendab Kevin Renno, ma saan aru. Täpselt nii. Sinu töö on öötöö, kui nii tohib öelda, et DJ-d ikkagi tänase päevani valdavalt töötavad öösiti või hilise õhtutel. Osadel on õnneks läinud, kes alkoholivabadel pidudel mängivad, need saavad päeval ka või normaalsel ajal koju magama. Mida see boksitrenn annab sulle, et sa peaksid vastu? No ma arvan, et minu jaoks on see võib-olla täna nagu isegi võiks öelda selliseks nagu natuke elustiiliks nagu kujunud, et ma tegelikult sätin oma igasuguseid muid asju nagu veidikene selle järgi, et mul on alati teisipäev, neljapäev ja tegelikult üsna tihti ka reedeti hommikulti trenn, et siis ma mitte kunagi mitte midagi muud sinna ei võta. Ja tegelikult, kellega ma siin igapäevaselt koos toimetan, siis nemad seda ka kõik teavad, et nendel aegadel ei ole mingisugust kohtumisi ega midagi nagu mõtet pakkuda sellepärast, et Gert on trennis. Aga mis ta annab? Ma arvan, et ta annab sellise super hea enesetunde. Kindlasti ka lisaks füüsilisele vormile ka siia nii-öelda kupli alla väga mõnusat vaibi, nii et igal juhul soovitan, väga äge. Ja aga ikkagi kõikidele nendele inimestele, kes ei ole kunagi boksitrennis käinud ja kes ütlevad, et see kõik on vägivaldne ja see on üks õudne spordiala, siis kuidas seda selgitada nendele järgmistele sõpradele, kes võiksid sinu eeskujul boksitrennis käia? Jah, võibolla ta ei, tõesti, kui sa ei ole kunagi sellega kokku puutunud, et siis see tõesti võibolla tundub täpselt nii, nagu sa kirjeldasid, aga tegelikult on tegemist väga, väga sellise ägeda spordialaga, et just nimelt, et lisaks füüsilisele sa tegelikult kogu aeg pead ka ikkagi nagu kohal olema, sest jah, ütleme, kui sa näiteks sparingut teed, siis kui sa kohal ei ole, siis võib juhtuda nii. Võib juhtuda, et läheb kehvasti. Ja no ma arvan, et see võibolla ei olegi nagu iga ühe jaoks, et nagu siin elus kõik asjad on, et noh, nagu öeldakse, kellele ema, kellele tütar on, et võibolla ta jah, osadele inimestele üldse ei sobigi, aga kellel vähegi nagu tahtmist ja soovi, siis kindlasti minu poolne soe soovitus, et proovige ära. Siin on igasuguseid baaskursusi erinevatele tasemetele ja nii edasi. Ja olen kus juures ka ise mõned sõbrad saanud saali, kes käivad tänase päevani ja tunnevad sellest rõõmu. Lõpetuseks räägime lahti ka selle personaaltreeningud ja grupitreeningud. Et sina käid praegu Mäki juures trennis, sul on eratreener, sa oled valinud selle, miks ja kellele võiksid sobida siis grupitreeningud rohkem? Ma arvan, et eratrennid on jah sellised nagu personaalsemad, treener jälgib kogu aeg, mis võib olla sinu sellised suuremad ja väiksemad vead on, juhib nendele tähelepanu. Et mina olen jah, ma olen tegelikult üsna alguses peale ainult eratrennides käinud, aga olen ka mõnes grupitrennis käinud, eks seal on jälle tegelikult mingisugused omad eelised, et seal on võib-olla satud päris paljudega kokku, kellega saab olla kunagi ja koos siis kas mingisuguseid harjutusi või sparingut sattunud tegema, nii et ma arvan igal jah sellisel, igal vormil on omad eelised ja omad plussid. Ja kes sul selle silma siniseks lõi? Selle jätame välja, kes selle siniseks lõi, aga boksitrenn ja uuel ajal on algamas ja alustanud juba mitmed uued grupitrennid. Ja nagu Gert ütles, personaaltreening ka nendele, kes tahavad personaalset lähenemist. Aitäh sulle, Gert!